Einen wunderschönen guten Tag wünsch ich allen. Ich hab mich entschieden, heut mal ein kleinen Spontan-Stream einzuschieben. Ich bin heut auf der Arbeit nicht genug drangsaliert worden. Deswegen hab ich gesagt, brauch ich jetzt heut Abend noch ein bisschen Aufregung, um meinen Cringe-Level zu steigern, damit die Tagesration erfüllt ist. Und von daher hatte ich Bock, noch ein bisschen Dark Souls zu spielen. Und warum soll ich das nur für mich spielen? Ich hab ja hier auf dem Stream angefangen, deswegen würde ich das auch gern hier zu Ende spielen mit euch. Ich hab allerdings seit dem letzten Mal ein bisschen was ausprobiert, nämlich zum einen hab ich einen Death Counter mir geholt. Den hab ich halt natürlich auch ein bisschen ausprobieren müssen, dass er funktioniert. Funktioniert, müsstet ihr eigentlich rechts oben sehen. Und ich hab dann auch mal noch die Steuerung mit dem Gamepad ausprobiert. Werd ich nicht warm damit, aber was ich auf jeden Fall sagen kann, ist, dass man mit dem Gamepad schleichen kann. Und zwar kann ich dann den Analogstick natürlich nur so ein bisschen vordrücken statt komplett und dann geht er langsamer. Kann man sich von hinten ranschleichen. Aber ansonsten werd ich mit der Steuerung nicht so warm. Und was ich auch rausgefunden hab, ist, wie man Gegner anvisiert. Allerdings ist das auch eher so eine Hassliebe, aber das werden wir, denke ich, relativ schnell auch nochmal gemeinsam herausfinden, warum das ist für mich. Die Frage ist halt, wie komme ich jetzt da hoch, ohne von diesem dummen Hund hier... Ah, okay, der kommt runter. Das ist natürlich lieb von ihm gewesen. Genau, da drüben, wo dieser komische Tonträger ist, diese zwei Tonträger. Und die korpulente Dame. Wow. Macht schon locker. Gott, is sie. So, die Frage ist jetzt, wie krieg ich die zwei Deppen weg? Drei. So, wie ging das nochmal? Kommt er jetzt zu mir geschlappt? Hoffentlich. Ich hab nämlich keinen Bock, gegen die beiden da gleichzeitig zu kämpfen. Wow, das ist neu. Wow. Ach ja, die werfen ja jetzt. Also wenn ich den anvisiere so, das geht durchaus. Aber ich finde das etwas schwierig, dann quasi abzuhauen, weil er den Blick dann natürlich immer auf den Gegner hat und ich quasi nicht zurückspringen kann oder mich umdrehen und weglaufen kann. So, ob das jetzt erfolgreich war oder nicht, wird sich jetzt zeigen, weil ich noch ein Flakon hab. Und dann die Frage ist, wie lange ich den Spaß hier überlebe. Ja, das war natürlich schon sehr gut, wie das funktioniert hat. Es reizt mich einfach gegen den da unten. Ah, das ist nur einer zum Reden, okay. Another one of those unkindled, are you? All you faceless undead, behaving as if you deserve respect. No matter. Heed my words. If you've any sense, you'll go find a coffin to huddle up inside. So, ein bisschen dramatisch, oder? You here, in this land of hollows. You're like a frail maiden on the front lines. Na ja, na ja, ja. If, like the others, Schwert und Schild. Have to play the champion, then go on ahead. Traipse right past the abandoned church. You'll face death. And it won't be pretty. Ja. Challenge accepted. Von welcher Serie is es? Time after time. Yeah. Der sieht aber auch ein bisschen komisch aus. Uh, der brummt aber ganz schön. Der sieht so ein bisschen aus wie der eine Typ von Alice im Wunderland. Aber sein Wortschatz ist relativ beschränkt, ne? Pardon me, I was absorbed in thought. Wupp, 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 wupp. Was ist denn das da hinten? Wow. Ja. Schnell. Fährt der Aufzug auch wieder hoch? Also, ich will den schon bekämpfen, aber vielleicht net grad mit 2 Zentimeter Energie. Oh. Oh. Hoffentlich tritt er net auf mich drauf. I help anytime. Okeli dokeli. Ja, er hilft jederzeit. I help anytime. Die Frage ist, wie. Ach, das ist der nette Herr, der die ganze Zeit Speere da hinten auf mich geworfen hat. Hilfreich wär's, wenn er das in Zukunft unterlassen würde. Ach, ey, der springt einfach net so schnell genug. Hey, also, ich geh mal davon aus, dass man's sowieso hört, wenn ich auf Enter, auf Leertaste haue. Und ich hab eben draufgehauen. Und is er gesprungen? Nö. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Hat aber auch e fieses Grinse, ey. So Mischung aus, keine Ahnung, Hex aus dem Kasperle-Theater vielleicht. Wobei bei diesen Puppenspiel-Dingern da, da hat der Kasperl auch immer eine mega Nase gehabt. Hör du bal uff zu schlage. Herrgott noch emol. So. Die Bagage is weg. Kann ich jetzt net einfach so machen, als wären die net da und dran vorbeirennen? Haha, vorbei. Ja, is klar. Ja, natürlich. So, Kollege. Spring bitte mal weg. Danke. Noch emol, komm, noch emol. Spring, komm. Mal ein Flakon, Schlabbertrank. Erfrierung. Gibt's denn sowas? Ja. Der is aber auch so e bissje zappelig unterwegs. Ha, der zu dick für durch die Tür. Oh, fuck, doch net. Schnell weg. Nein, ich wollt doch gar net hoch. Schon so e bissje pummelig unterwegs. Ach, wann schlappt der noch rum? Brandbomben können wir dann doch mal nehmen. Mit denen kann ich richtig gut umgehen. Da treff ich mein Ziel quasi immer. Immer. Zack. Ja, was war denn das? Ach. Jesses, der hat aber auch e brutaler Schwinger, ey. Ach, fuck, ey. Ja. Warum kann der durch die scheiß Säule schlagen und ich net? Und wieder is er net gesprungen. Kuckuck. Ah, da hat er Schiss gekriegt oder was, ne? Na, is klar, wenn man mich sieht, dann klar, dass man do Angst kriegt, ne? Wow. Is aber auch e bissje. Ich mein, wer fängt dann an, mitte im Kampf zu spaziere, nur um so Fläschche zu trinke. Wo is er denn jetzt? Was is denn das für einer? Der macht Stimmen wie Chewbacca. Wow. Was geht denn ab, ey? Wow, was is denn das? So, was is denn das jetzt für en komischer Mundgeruch? Wow. Was geht denn ab, ey? Komm, spring. Shit, ich hab gedacht, es wär net zu hoch. Oh, Leichnam plündern. Das nehmen wir mit. Stab des Geschichtenerzählers. Na ja, die Geschichte, die der erzählt, die war jetzt net so de Brüller. Nochmal Schlabbertrank. Asterix und Obelix wären stolz auf mich. Oh ja. Genau. Genau. Ja. Nein. Ach, fuck, ey. Nein! Ach, fuck, ey. Ich hab gedacht, dort geht's nur so auf die nächste Ebene runter. Ah. Alter, wie die komische Viecher von, was war das, von de, ich glaub, von de Schlümpfe, ne, doch, ne, von de Gummibärenbande waren die, genau, Gummibärenbande. Da war doch die eine Folge, wo die von so komischen Adlerviechern entführt wurden oder so ähnlich. Ich bin mir net sicher, ob die zwei so aussehen, als wollten se jetzt Radau machen. Oder als würden die einfach nur mit mir labern. Oh, hello. How do you do? Separate ways Okay. now. Okeli dokeli, was laberst du so? Oh, okay, nehm ich. Aber Sprachschatz, Wortschatz is net so der Hit, ne? Da könnt ma. Ja, okay. So funktionieren die also. So, Nummer 1 is weg mit seinem Zahnstocher. Hinfort mit dir, Alter. Da is ja alles voll mit dene. Den Zahnstocher-Type. Knapp vor... Oh, fuck. Knapp vorbei is auch daneben. Okay. So war das net gedacht. Oh. Da bin ich nicht erpicht drauf. Ja. Eklig. Ich hab mir den irgendwie leichter vorgestellt, oder das war vielleicht auch dumm. So, wir rennen jetzt mal und holen uns unsere Seelen. Und er scheint net hinterhergerannt zu sein. Okay. Wenn ich jetzt hier runterspringe, wie hoch is dann wohl die Wahrscheinlichkeit, dass der das merkt? Kohle von Farron. Was das is, weiß ich net. Aber zumindestens Ah, Alt is Schleichen. Ja, aber Leute, ich befürchte, dass das so ne Geschichte wird, die nicht gut ausgeht. Okay. Kämpft ihr bitte gegen den? Schisser. Zwo Schläge und ich bin weg. Kann ja aa net so geplant sin, oder? Weil jetzt müsste mer eigentlich die Seelen behalten. Der Opferring is kaputt. Noch sechs. Oh, warte mal, warte mal, warte mal. Hier. So sieht's nämlich aus. Gib es mir. Ah, well. Ja, ich will was kaufen. Schlüssel, 20.000. So. Ashen One, be sure to bring more souls. Ja. Viel Spaß. So. Ja, also ich würd sagen, das war's dann mal für heute. Ich werd dann aller Voraussicht nach am Samstag um 21 Uhr wieder weitermachen. Dann noch einen schönen Abend, eine schöne Woche und wir sehen uns dann am Samstag wieder. Ciao.